Ko te 100 tau o te whare tipuna o Tānenuiārangi ki Maungapōhatu te take i tōia ai ngā uri o Ngāi Tūhoe ki tō rātou ūkaipō. Heoi, ko te nuinga i waiho i ngā waka ki te kāinga kia whai tūturu i ngā tapuwae o te tupuna rā o Rua Kēnana. Kei a Pōtaka Maipi tēnei pūrongo. Mā runga hōiho, mā raro, i takatū ngā uri o Tamakaimoana ki Maungapōhatu. Ā, mai Mauna Pōhatu ki te koko, ki Ōhiwa, i takahia mai ai e, ā, e nā uri, ā, o Tamakaimoana, ā, mai te awa o Taurana, te tīmatanga o te awa o Taurana, tīmata mai raro o Mauna Pōhatu. Ā, ka hīkoi mai rātou i runga i nā tapuwae o nā mātua, o nā tīpuna, i haramai ai a Te Rua, ā, ka hīkoi mai ia, koinā te huarahi i takahia mai nei e nā uri. Kei te noho ana ahau ki Whakatāne, um, my tipuna come off Te Maikoha, so I belong to the maunga too, and we just walked here from Waimana on Boxing Day. I wanted to uh, walk in uh, my tipuna's footsteps. Karekau he rori i tū atu i te rori ki Maungapōhatu nei, e ai ki ngā kōrero turi piko horonuku. Ahakoa te aha kua tae mai ngā uri o Maungapōhatu nei ki te whakanui i te rautau o tā rātou wharenui a Tāne-nui-ā-rangi. Ko ngā reanga katoa te kaupapa i kawe. And the generational thing where we had 3-year-old, 4-year-olds walking the track and then we had um, nannies as well, 63, and we had mums and dads and families. It was like the whole generation of us walking. Ko ngā pakeke kei te whakatō tonu i ngā kōrero ki ngā uri whakaheke i te oroko timatanga o te marae ki Maungapōhatu. Ko Te Māpou tēnei, tēnei wāhi, te ingoa o tēnei kāinga. Ā, ko te marae ko Maungapōhatu. Ā, ko te whenua i tōia mai ai e Rua Kēnana, ā, tana hāhi, tana iwi ki konei ka whakatū i tana, i tana tāone. Ā, i muri i tērā ka hanaia ia a te whare e tū nei, whakanuihia nei ā, i tēnei, i ēnei rā. Ā, me whakangā, me waiata hei whakanui i te tou hou. Pōtaka Maipi. Te Karere. Ko Pou Temara tētahi o ngā uri o Tamakaimoana kua takahi i tēnei haerenga nui o Ngāi Tūhoe ki roto o Maungapōhatu. I kōrero māua inākuanei me taku pātai tuatahi, he aha ia te hōhonutanga o Tānenuiārangi, o Maungapōhatu anō hoki ki a Ngāi Tūhoe? Ki te kōrero koe mō Tāne-nui-ā-rangi, ki te kōrero koe mō Maungapōhatu ahakoa Maunga Pōhatu whenua, Maunga Pōhatu maunga, e kōrero ana koe mō te rua, e kōrero ana koe mō Hepetipa, mō Te Rua Kēnana. E 2 tau i muri mai i te tūnga o te whare o Tāne-nui-ā-rangi, ka whakaekea a Maungapōhatu e ngā pirihimana i te tau 1914. Engari, ko tēnei tau e tū mai nei, koirā te tau e whakanui ai te tānga i te kawa o Tāne-nui-ā-rangi. E te rangatira, he aha te hiranga o tēnei kaupapa ki a Ngāi Tūhoe ka tahi, ka rua ki a Aotearoa whānui? Ā, koirā pea tētahi o ngā, te pakanga whakamutunga rānei ki roto o Aotearoa nei, ko te whakaeke, he pakipaki i a, i a Te Rua. He kore nō Te Rua e taka ki raro i ngā whakaaro o te ture. Ana ka rere te toto. Ko ngā toto i maringi ki Maungapōhatu, ko te whakaaro o Tamakaimoana, kāore anō kia ea. Tokomaha ngā uri o Te Kohu i noho i raro i ngā whakahaere a Rua Kēnana, nā te aha i pērā ai? Ākene pea, 9 tau i mua atu i tērā, ka puta te rongo o Tai, arā, o Te Rua, mō ana mahi tohunga, ana mahi whakaora tangata, ā, me tana whai hoki i te mana wehe, arā, i te mana motuhake o Ngāi Tūhoe, kāore tērā whakaaro i tino rataina e te Karauna. Ko tētahi o ngā huarahi, ko te hanga i tētahi ture hei pēhi i te mana tohungatanga o ngā tohunga o mua. Nā Te Rua tērā ture i puta ai. He aha pea tētahi o ngā mea whakaharahara e pā ana ki tēnei haerenga ā koutou? He, he kaupapa nui tērā. Ko te whakahere pea tērā a ngā iwi o Maungapōhatu, o te Hāhi Īharaira, i a rātou ka hīkoi. E hīkoi ana hoki i ngā tapuwae o Tamakaimoana, o Ngāti Huri, o Ngāi Tūhoe, i taki haere ai rātou ki Maungapōhatu, ki te whenua o Pēura. He āhua rite hoki ki te haere e haere ana koe i runga i tō whakaaro, ā, he mea tapu, ā, kei, kei tawhiti pāmamao, ā, ka mutu mā tō whakawhiu, ā, i tō tinana, e pono ai tō whakapono, ā, ki taua wāhi tapu rā, ki taua Atua rā rānei, ki taua poropiti rā rānei. Nā, mēnā e taea, e taea ana e ngā kūia koroua o wērā, wērā tau, 30 tau neke atu rānei ki muri, ā, taku mōhio nei ka taea hoki, ā, e ngā, e ngā puehu kaumātua, ā, o Ngāi Tūhoe o nāianei te hīkoi. Ko Pou Temara tētahi o te hunga kua takahi i te ara ki roto o Maungapōhatu i ēnei rā kua huri.